Aku meri tabi basa ngagai bala kita ke udah meda video tu udah nya video tentang buluh ruai ke udah patah. Jadi terima kasih meh laban udah meda video tu. Jadi tu ku ga bekongsi penemu enggau kita laban buluh ruai aku terubah iya ke lama tu suah patah laban bai uhh bisi ngadu persembahan ba ba dini dini lah jadi patah baka tu. Diatu ku ga nunjuk chara baka ni ka ka ngasuh nyambung iya baru chara nyambung iya ku udah patah tadi. Okey. Kitai perlu tu kumbai ke gam angat. Isuk asur dawai enggau ragum. Laban tu aku bisi ngadu dua pilihan laban aku deh enda entu rindu ngena gam angat tu tadi jadi aku ngena iya ku peluru aja enggau lighter jadi tunu tau angat mega dan tau jadi dikena ngegam ke utai tu tadi. Mula ti ke patah nya tadi kita kerat ba alai ti ke patah nya. Tu beputus beketuk sekali ya. Dah nya gawai ti kita putung agak-agak dalam 2 inci. Masuk ke sepiak dulu seinci. Dah nya udah iya masuk baka tu putung seinci da agi. Baka tu. Ya. Dah nya sambung. Anang ngachuk mih laban kita meri ruang kena engka gam iya gam angat iya. Nunu gam. Okey nya engka ba tengah-tengah antara dawai enggau bulu ruai tadi. Okey nya asul beketo. Udah nya kita ambi buai ke laluh gam nya tadi rata enggau iya ba bulu ruai nya tadi. Iya deka nyadi baka tu. Ba luar tekan. Udah nya lalu gam nya udah nya enti kering sekejap ya enti gam nya kering rangkai jadi laban rangkai nya mai kitai ngijas ke baka ni gamal ruai nya kini bingkok uhh pia kiba tauka ke kanan. Ya. Dalam aku dah cukup rangkai gam iya tu. Iya dah cukup kering. Jadi anang masau bulu ruai ke udah patah laban utai tu pedih amai digiga enggau rega sigi mba. Ngagai kitai balat ngasu iya ngagai punas jelu tu bala anak uchu ichit kitai nadai kala enda ulih nemu utai tu agi. Nya aja ari aku terima kasih udah meda meda video aku tu. Bye bye.